Helo 'na, a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to all of you joining us for this, our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. We'll begin as usual with a brief word of prayer in Welsh firstly, followed by English. Cydweddïwn, let us pray. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, wrth i ni agosáu atat ti yn awr, tyrd di yn nes atom ni. Wrth i ni fyfyrio dy air, llefara wrthym. Arwain ni yn ein defosiwn a defnyddia ni i'th ddibenion mawrion di dy hun. Gofynnwn hyn oll yn enw Iesu Grist. Amen. God and Father of our Lord Jesus, as we draw near to you now, draw near to us. As we ponder your words, speak to us. Lead us in our devotion and use us for your great purpose. We ask all this in Jesus' name. Amen. Dau wahoddiad i chi heddiw. Two loving invitations extended to you today. One is from the very first chapter of John's Gospel, "Dewch i weld," come and see. And the other is from the last chapter of John's Gospel, "Dewch a bwytewch," come and dine or come and eat. There's a popular television series these days, isn't there? "Come Dine with Me." But here we have a different invitation, a heavenly, divine invitation to firstly come and see and then come and dine. Ac mae yna rhyw fath o dyfu neu aeddfedu yn cael ei awgrymu yn y geiriau, yn does? Dewch i weld yn gyntaf, mae hynny ar gyfer babanod, os mynnwch chi, plant anaeddfed yn y ffydd. Dewch a bwytewch wedyn, mae hynny ar gyfer pobl gryf a chadarn yn y ffydd. It's as if come and see is the gospel's invitation and come and dine is the gospel's fulfillment. Those of you who've heard me preach before, you know that I'm very fond of my three headings. Maen nhw'n rhoi rhyw fath o strwythur a chynllun i mi wrth baratoi y bregeth, a phan fyddai'n gwrando ar bobl eraill yn pregethu, mae'n rhoi bachyn i mi hoelio fy meddwl arno hefyd. But here we have two self-sufficient sections, as it were. And these will be our consideration for a short while today. Come and see and come and dine. Felly'n gyntaf, dewch i weld. Dyna anogaeth hyfryd, yndyfe? Yn enwedig i unrhyw un sydd â chwilfrydedd yn perthyn iddyn. And isn't there an element of this curiosity? I won't call it nosiness. That doesn't sound so nice as curiosity. But rather curiosity in us all. Somebody's new house, somebody's garden, somebody's new car. Come and see. That's the invitation we all like to receive, don't we? A way of answering questions in our minds. Oes cwestiynau yn troi yn eich meddwl chi heddiw, tybed? Oes amheuon ynglyn â phethau ysbrydol a chrefyddol yn peri gofid i chwi? Mae Iesu yn ein gwahodd ni gyd i ddod. "Dewch," meddai. "Dewch i weld." Are there pressing questions on your mind today? Troubles, doubts, fears? Jesus encourages us not only to ask, but to come. Come and see. Mae yna ffyrdd gwahanol yn ein galluogi ni i ddod a gweld, yn does? One way in which we can come and see is by observation. And one way of observing or seeing is by reading. Sawl gwaith i ni'n troi at y Beibl i ddarllen a phrofi o gysur y geiriau ni'n cael yno? Dim yn ddigon aml, mentrwn ni ddweud. Apparently the Bible is still one of the best sellers of all the books in the world. Yet, sadly, it's also one of the least read and used by many, even those who profess to be Christians. I remember the Reverend Henry Hughes, minister of Bethel, Penclawdd, for over 50 years, giving a tongue-in-cheek remark in a sermon once. If you want to hide a £5 note at home and keep it safe from everyone, put it inside the cover of a Bible. Nobody will look there. Pam amddifadu ein hunain o'r fath gysur, gwedwch? Why deny ourselves such comfort and encouragement and sustenance when we have it here, ready-made for us in the Scriptures? Yn ogystal â darllen, mae modd i ni weld trwy glywed hefyd. Hefyd. Ond gofalwch ein bod yn dod i gapel neu eglwys gyda'r bwriad i glywed yr efengyl. Many tourists, when there were such people as tourists in London, they will go to St. Paul's and Westminster Abbey for a morning service or evensong simply to see the building. They don't have to pay an entry fee to go to a service. Yes, all well and good. Go and appreciate the great architecture, yes, and history and music. But if that's your sole reason for going, well, mae'n rhaid i ni ddod i gapel neu eglwys i weld, fel mae'r testun yn dweud, i weld ein hunain yn gyntaf, i weld ein hunain fel ag yr un ni, yn ein hangen mawr. Ond yn bennaf oll ac yn bwysicach oll, wrth gwrs, i weld yr Iesu. Syr, fe hoffem weld Iesu. Ni a ewyllysiem weled yr Iesu. Not only by reading and hearing, but our next business is to learn more of Christ and to experience more of him. Mae pawb yn gallu gwerthfawrogi'r ffaith ei fod yn bwysig i wneud rhywbeth yn hytrach na siarad amdano yn unig. Peidiwn â digoni ein hunain wrth siarad am gariad Iesu yn unig, wrth sôn am ei gynsyrn dros eraill, a'i addfwynder, a'i dosturi, a'i hoffter o faddau bai. Rhaid i ni wneud rhywbeth amdano hefyd. I'm very fond of a wayside pulpit I saw many years ago. The smallest action is 1,000 times better than the greatest intention. Mae'r weithred lleia yn 100,000 gwell na'r bwriad mwyaf. A beth sydd i'w weled, tybed? Duw yn gwisgo natur dyn. Roedd Pantycelyn yn sicr nad oedd dim byd yn fwy rhyfedd yn y nef nac ar y ddaear chwaith. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Of course, you can't force yourself to believe. Faith is the gift of God and the work of the Holy Spirit, which gives us a blessed insight of Christ himself, as we mentioned in last week's meditation. Some say that seeing is believing. A gallaf ond tystio a datgan gyda Rhys Nicholas, lle roeddwn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr. But however good it may be to come and see, to come and dine, well, that's a totally different experience. Come and dine is an altogether closer, nearer, more intimate and more substantial experience than come and see. Mae dewch i weld yn gallu cael ei wneud o bellter, on'd yw e? Ond mae dewch a bwytewch yn awgrymu yr un ford, yr un bwyd, yn eistedd yn agos a drws nesaf i'n gilydd. Rhywbeth mae llawer yn dyheu amdano yn y cyfnod clo yma, rwy'n siŵr. Mae'n arwyddocaol iawn i mi bod y ddau beth yma wedi cael eu gosod yn y drefn mân. We have to accept both God and his blessings in the order they're given. You won't find "come and dine" in the first chapter of John. There we have "come and see". See and believe first, then, and only then, we can feed on him afterwards. A dylen ni ddim fod yn fodlon ar bennod gyntaf Ioan yn unig. Dylen ni ymdrechu ac ymgyrraedd tuag at y bennod olaf hefyd. Ddim yn fodlon nes ein bod yn wledda ar Grist ei hun. Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthych, oni fwytewch gnawd Mab y Dyn ac yfed ei waed, ni bydd gennych fywyd ynoch. And this invitation to come and dine is all the more blessed and enjoyable because it's not us who have to provide and prepare the meal. You remember the account of Peter and the disciples dining at the seashore. When they arrived, the fire was already lit, the fish were already laid on it. Ac yn y gwahoddiad yma fe brofwn fwynhad cymdeithas y saint hefyd. Nid bwyta wrth ein hunain i ni, ond mewn cwmni gyda'n gilydd. We're able to enjoy the company as well as the feast and experience happiness in the society of kindred minds and hearts. If this were a normal first Sunday of the month, we'd be celebrating communion together. The Lord's Supper is the table of communion, not only with the Master himself, but with all who love him as well. Wrth gwrs, gallwn ni wahaniaethu mewn ambell i beth. Does dim rhaid i bawb gytuno ar bob dogma ac athrawiaeth, ond mae'r un archwaeth bwyd ysbrydol yn perthyn i ni gyd. We all have the same spiritual appetite, as it were. And if we don't all feel alike, we can all feed alike, and that on the bread of life itself. Diets are a big thing these days, aren't they? I'm forever on a diet, but never seem to lose any weight. But I can share one thing with you for certain. No one needs to put themselves on a diet as far as feeding on this kind of food is concerned. In fact, to the contrary, we are actively encouraged to partake as much as we possibly can. Eat as much as you can. Pan feddyliwn am hanes y disgyblion cynnar, roedd eu cynnydd nhw yn y ffydd yn siomedig iawn ar brydiau, yn doedd? Roedden nhw heb ddeall beth oedd gwir ystyr teyrnas nefoedd, a beth oedd gwir neges Iesu Grist. "Have I been so long time with you, and yet have you not known me, Philip?" Roedden nhw wedi gweld, ond doedden nhw heb fwyta o Grist. It's a very disappointing thing to think that many Christians also remain stunted in their spiritual growth and have the same appearance year after year. I ask myself often, have I matured in the faith? Can people see a difference in me from year to year, or am I just the same? We shouldn't be content to merely exist and not to grow as well. Ac mae'r bwyta yma yn ein paratoi ni ar gyfer gwaith a gwasanaeth hefyd. Achos cyn i'r wledd hon ddod i ben yn Efengyl Ioan, mae Iesu yn dweud wrth Pedr, "Portha fy ŵyn, feed my lambs." Our dining is a preparation for work and service to make us strong and healthy in the faith yn iach yn y ffydd. Let's eat then. Let's eat of this spiritual feast. We're welcome. We're welcome to eat as much as we can. Only to be conscious of the fact that after we've eaten, that we go and share with others. Share the fact that they can come as well and find wine and milk without money and without price. Mae'r gwahoddiad yn cael ei estyn heddiw eto fel pob bore arall o'r newydd. Ie, dewch i weld, a dewch i fwyta hefyd, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen.